Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára zettór mazé Ruáingga zati musulman kuwá laiddé noni. Te musulman hoóde híine Allaré mane, Allar hotáre yó biccác goré. Rosuloré mane, Rosulor hotáre biccác goré. Añáráttu yó Allaré mani de étolla buli óre Allar hotáre biccác gorá no foribó? Foribó. Te Allar hotáre biccác no goillé taré ki hoibó? Allar hotáre inkar goijjé fán óibo. Te Allar hotáre inkar goillé manúic íbaré kafer hoibó deri. Allaye hoódde ki, ze honí kiyé jihador tolob loiyóre zaiba. Jihador tolob hoóde ekkán decóttun arekkán decór mazé zaiyóre larái goróngoi kafer loiyóre. Héçe zettór mazé giyó tuáñttun tuáñrore diyan jinis wajib ói giyé goi. Hédel husnain. Diyan bálaiyóttun honókkán ektiyar goríba de. Imma cóhid o imma gazi. Andéne tuáñttú kafer hín loiyóre mukabelar mazé cóhid ói zagói foribó, zan di féla foribó. Andéne tuáñttú kafer hínoré mariyóre gazi boniyóre zaga yíanoré kobza gorá foribó. Te ze honí kiyé kéndillar mukabelottú zodi mairor dhore, fiçar dhore, kaferoré fun lagai diyóre zodi wafes dai aiccé de ói tákile, manúic íbar loi Allah naraz, manúic íba Allar gozobor tole, manúic íbar fúañti 24 góntar mazé 24 gónta cóitan musallot, manúic íbattún zindigir mazé ítar moot foijjonto, háyat foijjonto íte Allar laánot loiyóre, laánotor gónda loiyóre duniyar mazé solafira goríbo de. Ítar zubanottún honókkán bála hotá no nilibó, híte honódin bála mocuwara diyó no faribó, híte honókkán bála ham goríyo no faribó. Iín Allaye hoiyé de hotá. Te Allaye hoiyé de hotá ói tákile añáráttu hámaha mana no foribó, biccác gorá no foribó? Foribó. Abe bolto, arsu ola manúic iín, há, jihador tolob loiyóre 94 mazé góllil diya. Bangladecóttun ítara Arkanor mazé góllil di. Tará zettór mazé héçe góille, góille mottor taráre diyan jinis wajib ói giyé goi. Hédel husnain, husnain. Imma cóhid o imma gazi. Ze tará Kuranoré buzíyoré Allar hotáre maniyóre góille, hítara diyanottú ekkán ektiyar gorí félaiyé. Moloi Yunus Jahadi, Moloi Hásan, Moloi Siddik, baade, Mastor Cobbir, ítara, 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 ítara Allar hotáre maniyóre, Kuranoré buzíyoré góille de étolla bóliyoré tará cóhidor ektiyar gorí félaiyé. Ar ze tará mairor dhore de, fiçar dhore, kaferoré fun lagai diyóre de aiccé. Mane, manúic yá iín dece bodece cíla citto giyé goi diya. Ruáingga zatire zedún ottasar gorá fore, manúic beggún híine gore. Zedún bifat bana fore, zedún ottasar gorá fore, zedún giya gorá fore, Ruáingga koumoré loiyóre gurún geladde hítara manúic híine. Ziín Allar laánotor tole, Allar gozob háiya manúic. Ziín duniyairé Allar laánotor gónda loiyóre duñrer, cóitan 24 góntar mazé 24 gónta tarár fúañti musallot, hé manúic híine. Te bolto, híinor fúañti fúañti hodún dorbari moloi ókkol, manúic híinoré aññí hánna súne ki faduri buli hoó de, hoó de Moloi Kobir, hoó de Moloi, itaráre hoó de tuáñra asé lati ké fare, tuáñra asé lati no, híinoré faile aññí théngor toledi góci féli di aññí. Allar laánot háiya manúic. E zibá Tilla Sura Moloi Sóit Ahmod buli hoó Tumburur. Mane tuáñra ítara aksoriyot báinde surot asé. 2012 mazé. Te bóle 1000 kuwa fodde ker. Arkano bóle taré dhaker de. Itiyo de uçé marer dhore de, fiçar dhore 94 mazé fun lagai diyóre aijjó goi de manúic. E Ruáingga koum bula bala koum iínoré hát fas teró buli hoóiye hoói, thiyar bunda ba loiyé loiyóre baade izu buzu Saudi Arob zongolor bútore luwai táikke. Yar baade 2018 mazé Ruáinggar baade Saudi Arob mazé ettór bajet ibár báñgiyóre sóittor nahár gorí féla bailó de, ei Salami Mahazor Abdul Hamid ta Suraiya. Ite bóle Arkanor mazé zaiyóre jihad goittó zadde. Untú Jiddattu Fozol Badda taráre baade bútore Noman taráre bírai bíraiyóre baade Ruáinggar bajettá sóittor nahár gorí féla bailó. Aidde hailla beinna 8 baze Saudi Arobttu zaibói itiya. Kiyá Arkar mazé jihad goittó zar goi de bóle. Eçé uggúa social mediar mazé uggúa Abu Sama buli hoiyóre manúic mati diya. Itiyó asé. Nosurullah yó. Nosurullah yó de Afganor giyattu, jihadottu, marer dhore, filar dhore, kaferor fun lagai diyóre aigiyé de manúic. Te yó bútore añára jihad gorí fare niki? No fare. Iín aññí 2019 mazé fotowa tarálla jari gorí félai de no ni. No faribó de zindigi bór iín. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.